topile dipheko ka mona ne le topile pheko tse di neng le le Swiss ene le topile dipheko tse e leng gore tatemogolo go tloga nkua morago bongaka ba nganga se ba sepela ka botse jwale re ya go lokisa bongaka ba tatemogolo re ya go dirang ga re tshwanetse go lokisa motlhobong wa e le go gore koko wa lena e le go Velemina o tswa go nyalla ka lapeng le e leng gore ke la Sebaka ge re bala lapa la Sebaka ke bolela ka lapa la ge ngwaneso wa lekgare ba nyetswe ga mang nna ke ya go diela lenyalo koo a ba se ba gešo batho ba wa e kwa ntate Masoko wa e kwa Rakgadi le ikwele ya tate gore ke re di direng ge re tšea motho re tseba bitla la gape ga re tšee mongwe re mo tšea ka marago le tshwanetse le bitše ba ga Masoga ka moka bana ba mokgekolo le mokgalabe le dule fase